Так, мына биздин Алган деген кошкар таразга келип жатыр. Салмагын өлчөүгө. Акыр. Мына таразы. Мына. Акыр. 40 абра өзүн. Tabiyesi. Salmağı 179 kilo. Alıp çık. Ana mıhtıla moyunansa bulay jüre ver. Болды, гүлі өрді ақпыр. Ақпыр. Арқасына айда. Біздің гүлі өрді деген қошқар. Салмаған көреміз кәз. Жағы бесікті. Yükü 105 kilo. Salmağı 205 kilo şabadır. Avşık. Mahkem şapkal. Stop tur sürdü. Stop tur sürdü. Ана жүбін болса түсіп қалқынып қалды ма не ол? Абырсаң сәл жүргіз ары. Ауған.